Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Semailah hadrati jamil anbiya wal mursalin jami'il malaikatil muqarrabin. Semailah hadrati jami' awliya illahi ta'ala. Semailah hadrati jami'i masyayikhina wa ulama'ina wa asatidina wa ma'alifi kutubina. Semailah hadrati abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina. Semailah hadrati jami'il umatil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa'a nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Bismillahirrahmanirrahim. Qala maliku rahmata'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin ya mujibas sa'ilin. Faslun utawi iki kono pasal suwiji an-niyat utawi niat iku qasdus syai' nyejo suwiji-wiji muktarinan halim barengake bifi'li kelawan nglakoni penggawean. Wa mahalluha utawi panggonane niat iku al-qalbu utawi iku al-qalbu ati. Wa talaffuzu utawi nglafatake biha kelawan niat iku sunnatun sunnat. Wa waktuha utawi waktune niat iku inda ghusli awali juz'in nalika basuh awali juz minal wajhi saking wajah. Wa tartibu utawi tertib iku alla yuqaddima yen toh ora dinginake sapa sahus utwan ing anggota ala udwin ing atase anggota kang lima. Melanjutkan bab wudu kalau ini. Nah, niki di dalam wudu kemarin itu kan ada 6 rukun. Yang pertama adalah niat. Niat niku napa? An-niyat qasdus syai' muqtarinan bi fi'li. Niat itu menyengaja melakukan sesuatu. Atine karep muqtarinan bi fi'lihi bersertaan dengan melakukannya. Jadi ini atine nggih krentek pengen wudu, kita juga gerakannya juga sesuai dengan gerakan wudu. Itu jenenge niat. Lah nek atine krentek tok tapi dereng dilakoni iku jenenge azam. Azam niku cita-cita. Kayak Marisa tuku sate. Karepe napa pingine sate tapi budale tasik mungkin. Tapi nek niat karepe saiki ya sak nglakonine bisa. Itu namanya niat. Jadi nek azam itu kerenteke sakniki tapi nek nglakoni engko sudah harus sate misalnya ngoten itu
kepinginan atau cita-cita. Lah, tempatnya niat wa mahalluha al-qalbu, tempatnya itu di dalam hati. Wa talaffudu biha sunnah. Adapun melafadzkan lafaz niat itu hukumnya sunnah, tidak wajib. Dan tempatnya niat dalam wudu yaitu ketika membasuh awal wajah, membasuh awal juz dari wajah. Jadi banyu pertama kali nemplek teng wajah niku panggenane niat, waktunya niat. Lah berhubung panggonane niat niku teng ati itu kan ndak ada bahasanya, Pak. Bahasa hati itu kan sak kenek, sak sembarang dengan main basa ati. Main basa ati itu ya terserah, berarti niat sampai nanti terserah. Pokoknya hati ini sampai paham. Saya niat kan ini kayak kados yang terjadi di Malang dulu ya Pak, petinju itu Ustadz Roy yang bilingual, jadi sembahyang gaya basa sakar itu maksudnya yang di dalam hati saja, tapi kalau melafadzkannya tetap harus bahasa Arab. Di pas wudu, nah, itu boleh sampai ya Allah kalau niat wudu ngilangi hadas cilik karena Allah, nah, itu boleh, tapi di dalam hati. Tapi aja sampai ucapno, karena apa? Di dalam hati. Nah, ditulis dilanjutkan wa talaffudu. Talafut itu adalah melafadzkan. Misalkan lisannya ingin mengucapkan harus pakai bahasa Arab. Nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari fardhan lillahi. Kenapa kok harus bahasa Arab? Karena yaitu mengambil sunnah niru sing dilakoni Kanjeng Nabi. Jadi kita juga sampai opo-opo bahasa Arab, orang wajib bahasa Arab. Niatnya tidak harus bahasa Arab. Pakai bahasa ini sampai dewi. Bahasa ini mau sampai paham. Campur-campur Jawa Indonesia berdua, mau pokoknya sampai paham. Tapi kalau dilafadzkan, yang namanya kalau diucapkan itu kan ada susunan grammar. Bahasa Arab itu ada susunannya, subjek, predikat, objek. Atau bahasa Inggris ada grammar. Grammar itu kasak sembarang kali. Nanti harus ada urut-urutan. Kalau diucapkan. Jadi waktunya itu bukan waktu jenengan berseri kuku terus cukup banyu yang tadi. Nah di situ disunahkan talafut. Talafut itu melafat itu kayak nawaitul wudu ali rafil hadasil asghari fardhan lillahi ta'ala. Itu disunahkan kenapa? Nek lisane muni mungkin pas joko niat atine itu gampang oleh melok ngentutno lisan. Jadi pas wudu air nempel di dalam hati, ya Allah kula niat wudu karena lillahi ta'ala. Itu sudah cukup seperti itu. Malah yang tidak cukup ya dengan pas joko ngeten moncol tapi pas basuh mboten niat menengahi. Nah, berarti kan belum niat. Jadi ikut panggonan ini niat dan jero hati, waktunya ketika apa jenenge membasuh awal wajah. Sama seperti niatnya sholat. Niatnya sholat niku teng pundi? Apa pas ngadeg ngeten boten? Yaitu mulai lafaz hamzah lafaz Allah, entah roe lafaz Allahu Akbar. Makanya imam-imam biasanya untuk suwe nek takbiratul ihram soalnya ngepasno niat. Beda dengan takbir-takbir yang lainnya. Jenengan takbir kate ruku, kate sujud, tangi sangka sujud. Niku lah cepet. Allahu Akbar, Allahu Akbar, mulai terawih cepet. Tapi nek takbiratul ihram Allahu Akbar. Karena di situ ada menempatkan niat. Usolli fardhu dhuhri arba'al. Dan itu juga bahasa selain Arab tidak apa-apa. Ya Allah kula niat sholat zuhur karena Allah Ta'ala. Atau dijelaskan saya niat sholat zuhur 4 rakaat dan lain sebagainya juga bisa. Tapi panggonane ning jero hati. Nah, diucapkan
ya tetap usolli fardhol maghribi salasa raka'atin mustaqbil qiblati adaan billahi ta'ala. Wa tartibu. Nah, sing selanjutnya niku jenenge wonten tertib rukune wudu sing nomor 6 tertib. Tertib niku napa? Ala yuqaddima utwan ala utwin. Yaitu mendahulukan yang dahulu, mengakhirkan yang akhir. Sesuai urutannya. Sing nomor 1 ya dek nomor 1, nomor 3 ya dek nomor 3, terakhir ya dek terakhir. Mula wudu gak oleh selegeji. Wah, banyune setelah entek tak disikno sikilku misalnya. Kalau yang lain tidak boleh. Jadi harus urut. Harus urut. Nah, itu tadi 6 itu rukunnya wudu. Nek 6 niki sampai sudah dilaksanakan, wudunya dipastikan sah. Nah, terus yang lainnya itu sunnah. Bersihkan tangan, ngosahi driji ngeten niki, bersihkan hidung, umur, macam-macam, mengusap telinga dan lain-lain. Itu sunnah. Sunnah niku nek gak dilakoni gak sampai rusak wudu. Gak sampai rusak wudu. Nah, sunnah-sunnah itu kata diulangi 3 kali. Kanan 3 kali, kiri 3 kali. Niku nggih sunnah. Mula nek wudu basuh wajah tok, pisan tok, sah mboten? Ya sah. Kalau sudah basuh semuanya ya juga sudah sah. Misal contoh, jenengan adus nang kolam renang, kate wudu. Wis gak usah mentahnya seluruh terus gerakannya gerakan wudu sudah selesai. Airnya, apa? Airnya suci enggaknya? Lah kan kolam renang kan lebih dari 2 kolam, Pak. Oh iya. Masih sampai mau kuyinan jero ngono enggak konangan. Nanti suci. Konangan tapi pangeran terus. Nggih, ngertine kanca niku anget ya kolam iki. Anget asin. Jadi Aker di balik. nanti setelah wudu itu bahas bab air. Kebetulan setelah wudu bahas bab air. Nggih, jadi kalau airnya banyak itu enggak masalah. Nah, lebih dari 2 kolam. Dan kemudian juga sunnahnya setelah wudu yaitu berdoa. Berdoa ini kados tulisan-tulisan yang jeding-jeding itu wonten. Jadi ya kurang apik tapi ya nek gak didekek jeding iku ya akhir laline gak diwaca wis simalakam. Ya bener aja taruh di tempat wudu jangan jero jeding. Kadang ada wonten sholat atau masjid itu pas jero jeding. Jadi ono lafaz asyhadu an la ilaha illallah ya untuk dae tempat wudu wonten pun cocok lah tempatnya wudu. Niat apa doanya wudu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas sholihin. Kalau lebih lengkapnya subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ya. Donga niku ngeten Pak. Donga itu ada istilah maksur sama ndak maksur. Donga maksur iku apa? Donga sing diwuluni Kanjeng Nabi. Kayak seperti doa wudu ini memang dibaca Nabi setelah wudu. Kita ndelok tulisan kok akeh barisane ya, dihafal kok anu. Ya sudah, sampean ndonga nggih basane sampean dhewe. Sing sampean paham. Dari kita itu rata-rata terjebak dalam konteks doa. Waduh, doa tahlil doa, gak iso aku. Ya doa sembarang tak kena sampean dulu. Wong pangeran itu mesti ngerti. Kejaba nek maca kaya donga tahlil, donga salat iku kudu paling mergo ngimami ya, Pak. Nek mboten ngimami ya sampean donga sak jale basane sampean bisa-bisa saja. Jadi kita itu wah kok gak apal wis gak donga. Ojo ngoten. Sampean donga gawe bahasane sampean dhewe. Bahasa apa? Kalau bingung dungo nih. Nah,
Kitab Adhkar Nawawi donga sing paling mandi ya. Di samping doa matur yaitu jenengan maca napa jenenge maca ayat Al-Qur'an. Lah banyak ulama mencontohkan nek gak iso ndonga ya maca Fatihah. Kenapa kok Fatihah? Ya Fatihah itu satu-satunya surat yang wajib kita hafal. Yang lainnya tidak wajib kita hafal. Mergo surat Fatihah dibaca di dalam sholat dan itu rukun. Nah, selain Fatihah kan bukan wajib. Bukan wajib kan? Lah bijaksana itu ulama-ulama kan ya wis donga apa wae bahasane ya Fatihah. Lah kita itu kadang di dalam doa itu terjebak. Aku donga ya jaluk. Oh zaman cilik sampai lu gak tahu jaluk bahagia, gak tahu jaluk seneng gitu. Zaman anak-anak kula cilik-cilik kan gak tahu jaluk seneng, tapi diparingi pangeran yo seneng yo pelayan yo sembarang gak barang. Lho tiba saiki wis omah-omah kok bingung, yo apa ya carane bahagia. Karena cilik kan ndak pernah mikir. Orang bulldozer numpak-numpak joget-joget ya seneng. Iya. Saiki kok tiba sepuh kok ya kok angel. Bahagia kok dadak ngenteni duwe omah, duwe mobil, kok ribet sekali. Padahal kecil juga gak tahu donga bahagia. Ya napa? Ya sudah sampean mohon. Jaluk ning istudono, jaluk nang Gusti. Bahasa apa iso maca Fatihah ngoten mawon ngerti pangeran karepe sampean niku. Malah ndak boleh ku ngene. Sampeyan ndonga ndekne pangeran. Ya Allah, muga-muga mobil kula payu ben gampil bayar sekolah anak kula ngene. Lho pangeran ku karepe ngekeki rezeki sampeyan gak liwat teko dodolan iku. Berhubung sampeyan kegeden butuhe, dadi ngatur pangeran. Iki kudu payu kan damel ngeten. Padahal Gusti Allah nek maringi rezeki ndak hanya dalam itu. Mungkin kok ana rezeki liyane dan lain sebagainya. Makanya kan di Al-Qur'an dijelaskan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jadi donga global mawon. Ya Allah kula njaluk dunya hasanah, akhirat hasanah. Selesai sudah. Nyuwun apa malih jenengan kira-kira? Duwe. Lho sampun kecukup dunia hasanah gitu. Bojo ayu dunya hasanah, omah apik dunya hasanah, mobil akeh ya dunya kabeh sana. Gitu. Itu ulang-ulangannya Gusti Allah tentang Al-Qur'an, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Cuma masalah donga iki mesti dekek mburi-mburine donga. Awal-awal donga. Akhire wis kadung dulinan botol wong-wong letak mandi-mandine donga malah gawe celome. Padahal mandi-mandine kenapa ditaruh akhir? Doa Rabbana atina fid dunya hasanah. Mergo gawe bae awal-awal nang ana sing kantil gak disebutno disabu jenenge Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Makanya darani donga saku butuh-butuhe sampai ning awal-awal gak kesebut niku wis tercover dengan doa itu tadi. Masalah itu mah kadung donga dawa garek kari-kari ini mandi-mandi donga. Akhire cemua meten kaya Jumatan ngoten niku wae cici. Amin amin. Gara-gara niku. Nggih. Itu nggale tawasul kan. Tawasul niku kita kan tawasul sudah disusun oleh para ulama. Kita itu nek tawasul masih gak disebut jeneng. Niku sampean kudu yakin katut di Fatihah. Ila hadza fi jami'i ummatil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum. Kurang lengkap ya nopo kira-kira. Mukmin mukminat, muslim muslimat, al ahya'i minhum wal sing urip karo sing wis mati. Kadang tambahi bahriha wa bahriha. Ning segara karo ning lautan. Oh bingung kabeh wis kena Fatihah. Masih wong Muhammadiyah di Fatihah.
Hai gak belum tahlilan jadi Fatihah. Kena hai, semuanya kena. Nah, jadi kita nek ana wong tawasul melo ae. Ya ndongakne awak dhewe, ya ndongakno sapa-sapa. Kula barang tahlilan napa nate kula nyebut. Misalnya kula pas berjamaah kata nyebut Mbah Yai Romli, Mbah Anu, guru-guru, bareng merasa kesuwen. Mergo ngerti jamaah iki nek tak sebut, umek kae dingin. Gurune akeh, gitu. Kados teng ploso niku kiyaine 5. Lah putra-putrane, lah guru-guru kula, oh ada. Ini tak sebut kabeh, munglet kabeh. Mulai wali songo sebut ning kabeh. Makane cukup mangan kados tawasul awal wae. Jami'i, masyayikhina, seluruh guru-guru saya. Sing kula eling, sing mboten kula eling, itu kabeh. Abaina, ummahatina, wa ajdadina, wa jadadina. Bapak kula sak pendukur, ibu kula sak pendukur. Nasab-nasabi sampai sing kula lali, pokoke sak pendukur, mboten mawon. Lah urusane kan Gusti Allah gampang, Pak. Mboten usah ibu. Dan itu pasti sampai. Bahkan jenengan itu ulino tawasul sing gak ngerti artinya. Syai'un billahi lana larumul. Syai'un billah niku sinten kira-kira? Ayo, sampeyan pelayan nonton dulu. Syai'un billah ya segala sesuatu. Ya waktu, ya wit-witan, ya banyak kabeh ciptaane Gusti Allah ditawasul. Nggih. Makane nek pas ngoten niku wis gak usah disebut. Kula kok nate diterbang kok mboten disebut nggih. Pas Jumatan bareng niku takon kula otet kok mboten jenengan sukaken tampil kok mboten disebut. Ini kula jawab sampun niku amun disebut. Pundi? Jami umatil mukminin wal mukminat wal muslimin wal lho nggih eta disebut langsung foto Fatihah ini. Ini pula didum tiang kata. Dan sampai kok ngedum-ngedum lho sampai duduk malaikat kok kalau ngedum. Oh, ten sami mawon niku. Oh, ngoten nggih sami mawon. Nah, jadi maksud kula ngoten, pas nek mboten jamaah anteng kaya santri-santri kula dhewe bae ngoten. Mboten napa-napa, mbok ancet-ancetne kaya di Purwofil Fatihah ping 100 anteng mawon santrine. Jadi nanti tiang kata digolek iya maslahatnya. Iki nek tak tawasuli uang akeh. Ya umane kenal wali-wali akeh uang. Amali mah. Cukup. Bila hadati biwa. Jami ummatil mukminina wal mukminat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Oh, kuatan kok. Ya nggih. Jadi simple, singkat, padat. Kenek ka? Kenek. Begitu juga dungo. Ini kok nek terus malah bahas tahlil kasih to, Mas. Ini kapan-kapan mau, Mas. Nah, ini tahlil. Dan ini masalahku yo. Faslun wal alma'u qalil wal kasir wa kasirun. Air itu ada jenis air sedikit dan air banyak. Al-qalil maduna kullataini. Air sedikit itu air kurang dari 2 pola. Wal kasir al-kullatani fa aktsar. Kalau air banyak itu 2 pola lebih. Air 2 pola itu kurang lebih 216 liter. Umpama bentuk kubus ya sisinya 60 cm, panjang 60 cm, lebar 60 cm, ke dalam 60. Tapi pun ngepres kan sampai gaya 60 cm kalau nggak cipuk ya kurang rong kotak. Jadi bikinnya ya agak dua kali lipatnya itu. Kirane listriknya mati, sambilnya mati ini jikono rong. Itu kalau air itu digunakan temen jenenge di sampean nyemplung nang mriku. Tapi kalau dikobok nggih. Tapi kalau wis kadung tuku bae cilik ya nopo? Pak dialirkan air pakai nopo timbon cat sampean bolongi ngene kaya wong biyen yo nimbo ngerek terus didekek padasan yo mboten 2 kok. 2 kok. Kok kancane terus diklucuraken ngoten. Mboten nopo. Pokoknya tangannya aja meloknya lho. Dicipuk, digunyanaken mboten nopo-nopo. Aja sing kaya pas
Sinten? Sandiaga Uno. Sandiaga Uno itu kan dicipuk, dicelupno teng cipuke dikopok teng cipuke itu ndak Bu. Tapi nek dicipuk, kados jedinge masjid itu kan terase kan kecil gitu. Dicipuk, digini kan ndak apa-apa. Ndak apa-apa kalau seperti itu. Ya. Kemudian air sendiri itu ada 4 jenis. Air sendiri. Pertama, air itu suci mensucikan. Air suci mensucikan itu namanya air mutlak ya Pak ya ini Mbak. Banyunya suci, ya kena digawe mensuci. Umpama digawe umba-umba, digawe cawi, digawe wudu itu kan. Kedua, air suci tapi makruh digunakan. Ini tidak ada di Indonesia, tidak ada. Yaitu air musammas, air yang panas terkena sinar matahari. Koyok umum, panas itu memiliki lah, hangat, malah enak nih. Omongannya usum mendung kayak ngeten iki nek pipone hangat gitu. Tak usah godhog. Jadi air musammas, panas itu koyok umum untuk daerah-daerah seperti di Jazirah. Air musammas adalah air panas akibat sengatan matahari yang terdapat dalam bejana atau tandon terbuat dari logam selain emas atau perak, seperti di negara Yaman saat kemarau. Sampeyan bayang Yaman yang kemarau ya saya ngoten pemane pas panas. Yang ketiga, air suci tapi tidak mensucikan. Banyunya suci, tapi gak kena digawe mensucikan. Banyunya tegan, namanya, ya, banyunya kelopo, atau pasar kadang yang mencari kelopo saat timbok buat dia, emang dewu itu ya tidak bisa. Gaya cawi ya tidak kena. Wong pancen napa jenenge? Bukan untuk mensuci. Nek banyunya suci nggih. Nek teng ngene hotel-hotel Arab niku kan enten banyu panas niku. Kan Iya. biasanya niku damel apa jenenge water heater ada sing panas pemanas niku. Niku ya napa niku damel. Buatan apa-apa, kalau water heater kan saged ditoto panasnya itu memang diniati boleh panas. Karena sing kaya ngoten niku kan panasnya harus terkena matahari. Tentang Fathul Qorib dijelani panasnya makanya diarani musammas, panas yang terkena sinar matahari langsung. Metode yang potensi kanker kulit. Air yang terkena logam, terkena panas matahari, airnya itu menimbulkan radiasi. Ini. Tapi kalau yang sampean panjen banyu kodokan atau water heater water niku nah apa? Panjen kebutuhan. Sekarang lanjutnya tadi yaitu air yang suci tapi gak kena digawe mensucikan itu ada 2. Yang pertama yaitu air mustakmal. Banyu sing wis mari digawe. Nah, air bekas persane umba-umban. Ngoten niku wadah. Mentah ono camarkan pas meres umba-umban banyune wadah. Niku nek digawe wudu mboten sah. Mboten saged. Karena itu airnya air mustakmal. Telah digunakan untuk mensucikan hadas atau menghilangkan najis selama warna, rasa, dan baunya tidak berubah serta volume airnya tidak bertambah. Kecuali air mustakmal itu banyak, tapi bau, warna, rasanya tidak berubah. Tidak berubah dalam artian itu berubah ekstrim. Berubah pergaulannya semisal kayak cucian kaki ini lah mustakmal saja nih. Gitu, mantu dicelupi tiang, lalu nyeluk mana nyeluk. Pokoknya perubahannya itu tidak sampai nguntuk, nggak sampai langsung banger dan lain sebagainya. Perubahannya itu normal, itu tetap diarani suci. Nah, cucian kaki itu masih koyo ngoten rupane ya suci, omane dua kolah lah. Makanya tiang masjid biyen niku diram-rami wesi terus jurune jumur ketok ireng koyo jumur gimana damel jeruk.
supaya itu nopo sih kaki ketika masuk itu langsung suci, nggak ada was-was. Mungkin nek sing ngerti mboten napa-napa jagani arek cilik utawa wong sing gak tau nang masjid bae mau tok mari ngoyo mau ngadeg gak disiram metu teko jeding. Nah nek nyelup mesti suci kakinya mesti suci. Dan cucian kaki niku sing bener nggih model kados niku lebih jero maneh lebih sing masalah niku nek di kaya paralon di bolongi. Pikir delamaane suci tapi dhuwur-dhuwurane gak dereng suci. Jagani bae ana cilik apa jenenge beton najis dan lain sebagainya. Lebih aman yang cucian kaki model Yang kedua, air yang telah berubah salah satu sifatnya. Misalnya jenengan napa jenenge njupuk banyu. Njupuk banyu nang jeding. Digodhog terus dicampuri teh. Lah iku wis gak kena digawe wudu, mboten saged. Wis berubah warnanya, rasanya berubah, tidak bisa dibuat itu lagi. Tapi nek tutup jeding mboten napa-napa. Tidak apa-apa. Kemudian yang terakhir yaitu namanya air mutanajis, banyu sing kena najis. Banyu sing kena najis ini ya otomatis kurang dari 2 banyu kurang dari 2 pola kena najis. Itu nanti kalau kemasukan najis misalnya banyu sak timbo keluburan tercecet itu sudah namanya banyu mutanajis kena najis. Kalau airnya banyak bisa tidak kena mutanajis? Ya bisa saja kalau bau atau warna rasanya berubah. Misalnya tambah nguyu umur banter tambah untuk kabeh. Ini faktor nopo ya. Akhirnya sebab sampai nguyu nang tambah niku wau banyune banget. Ya jadi napa niku namine? Najis. Tapi ya jarang lho sampeyan nguyu kok. Mbok sak rombongan mancing nguyu nang tambah kabeh ya. Mboten konan. Iki kados niku wae mboten kolam renang nguyu ndak konan. Anteng ya teng pojokan. Anteng ora. Panangan sing ditambah betul. Jadi niku. Nah termasuk nyuci. Jenengan nek nyuci teng mesin cuci Bu, nggih. Niku carane nggih. Mesin cuci ini nek ngrujuknya kan angel, Pak. Mboten kaya ngirai pas teng bak terus kebiur-kebiur ngoten. Nah, mesin cuci itu paling enak ketika baju masuk mesin cuci, niku sampai girah dhisik. Atau pastikan baju yang masuk mesin cuci niku posisi suci. Kotor tapi suci. Maksudnya apa? Klambine sampean dhewe kan potensi akeh suci. Niku nek ana klambine arek cilik-cilik niku sampean girah dhisik. Dikirah dhisik. Dikira nek wis bersih wis suci kabeh, masukkan mesin cuci campur sabun. Itu nanti munyer terus untuke nang ndi tetep suci. Tapi kalau masuk sampai campur kabeh, ini pas girah niki kan najis kan. Najis kena banyu nyiprat teng dinding-dindingnya mesin cuci ya najis semua. Makanya apa jenis kudu diari. Paling enak yaitu kan dimasuk mesin cuci, baju itu sudah posisi suci. Sampai nublek kaya apa misalnya girahe gak pakai resik je ono untuke, ya sudah suci, enggak masalah. Jadi niku nek cara mensucikan di mesin cuci. Paling enak baju ketika mau masuk mesin cuci itu dalam keadaan suci. Kenapa? Nggih, digirai dhisik ngoten lho. Misale wonten kathoke anak cilik nompol ya kan bujuk dhisik. Bujuk setelah selesai masukkan mesin cuci. Karena apa? Yaitu tadi kotor belum tentu najis, gitu. Bersih gitu mesti suci. Contoh yang bersih belum mesti suci. Pom bensin itu ya sampean tingali musola
mari gawe ngosoki WC jeding macam-macam di celup-celupno di bepel nang musolane pom bensin ngoten niku. Mari tekan bisa kok tetep munggah lho. Begitu juga ketika kotor juga belum tentu najis. Nah, contohnya yang nopo? Aman tinggal nek pas wae napa jeneng? Ada teng masjid pas wae liburan. Terus kate-kate niku lho kate-kate riyo ya. Arep pondok prai, sekolahan prai sembarang bentuke gak karu-karu. Utawa tipak tampese udan. Blentang-blentang ngoten niku mboten najis. Belum utawa ruko-ruko nang masjid-masjid nang jane teng napa nang masjid-masjid ning rembong itu. Wah, ngetel wae ngoten niku. Terus hajatan itu mboten najis. Najis. Iku air jadi makanya paling enak nek gak ada bak jedingan niku sing lebih dari 2 utawa sampai cepaki keran. Kayak damel cawi, damel umbah-umbah, enak pakai keran. Kalau airnya mengalir Pak, tidak pakai hitungan pola. Damel hitungan. Pokoknya selesai buat wudu selesai. Kalau nyuntakan ya kados tiang-tiang sepuh yen gawe padasan, gawe nama gentong. Tidak pakai hitungan pola. Meskipun airnya sudah lama. Iya, ibu tergentong. Mboten napa-napa. Pokoke mboten kelebonan napa-napa lho ya. Mboten maksudnya ndak sampai mencampuri napa-napa. Kalau perubahannya itu alami, ndak apa-apa. Berubah alami. Misalnya banyune buwet ning didek gentong suwe kok metu uget-ugete warnane rada anu. Memang perubahannya alami. Kados kaya nang masjid lak ngoten. 3 dinten ngoten bake cucian kaki wis coklat karepe dhewe. Memang apa jenis? Memang airnya yang jelek. Tapi nek sampean campur banyune sampean campuri apa banyune titik sampean campuri kapurit itu nanti jadi mustakmal. Jadi air yang suci tapi tidak mensuci. Mergo airnya sedikit. Nah, jenisnya air itu di bumi ini ada 7. Yang pertama air hujan, air sumur, air laut, air sungai, air salju, air telaga, dan air embun. Itu jenis-jenisnya macam-macam. Jadi semuanya saged didamel bersuci. Air sungai saged. Iya, sampai pastikan nih banyune kan ya walaupun air sungai tapi kayak air sungai yang ngarep itu kan ya kalau bahasanya gilani bahasanya gilani ya betul Pak. Nah kayak kali candi atau niku atau kali beratas najan banyune coklat betul nopo buat perlu malah kalau misalkan ya misalnya kayak teng gunung itu kan biasa apa jenenge sembarang kali tangga. Lu tengah-tengah wudu niku liwat kuning-kuning. Liwat. Sampeyan mandeg dhisik ngenteni iku liwat terus wudu malih. Mboten apa-apa melanjutkan wudu. Akhirnya tetap mergo niku wau banyune akeh terus ini debitnya banyak sekali. Kalau kesenggol? Napa? Kesenggol itu ya. Kesenggol ya. Enggak apa-apa ya dibersihkan kan enggak najis. Enggak najis, enggak batal wudunya ya. Nek kesenggol berarti kan disuci. Mboten sampai batalake wudu. Ya mek niku wau nek najis sampai bersih. Faslun nawaqidul wudu. Sekarang perkara yang membatalkan atau merusak wudu. Iku arba'atu asya ana 4 suwiji-wiji.
Ada 4 perkara yang membatalkan wudu. Nek 4 ini gak sampai lakoni, tidak terjadi, maka wudu itu dipastikan tidak akan batal. Kali karena ada kan ini kan, gak mangan, mantan wudu kalau kan batal. Mau mangan batal wudu. Meso batal wudu. Faslun nawaqidul wudu arba'atu asya, ada 4. Al awal al kharij min ahadis sabilaini min qubulin aw duburin rihun aw ghairuhu ilal mani. Yang pertama adalah sesuatu yang keluar dari salah satu 2 jalan, kubul atau dubur. Apa sing metu saka mriku mangke niku batalake kecuali mani. Kalau mani itu tidak batal wudunya, mergo mani niku suci. Mani niku suci, Pak. Mani haram sampeyan yo haram. Mani niku jika bakale menungso. Mani itu suci. Terus sampeyan bayangi apa ya metune mani sing gak batal wudune. Ya napa kira-kira? Ya bae turu karo lungguh terus keplek sarunge ngaten. Kalau jima kan mesti batal. Nggih. Ngipi nek turune mboten lungguh ya batalake wudu. Jadi yang pertama keluarnya apapun dari kemaluan kubur atau dubur selain sperma atau ngentut ya, mambu gak mambu ya tetep batal. Mambu mboten mambu tetep batal wudu Kentut. nggih. Nah, dalam kitab takrib itu dijelaskan ada lagi namanya wadi sama madhi. Ini rada angel nih. Madhi, wadi sama madhi. Ini ku mirip-mirip sperma tapi lebih keruh, kayak umbel ngoten niku. Biasanya tiang pun sepuh atau kesel. Ngoyo moro-moro metu niku nih. Metu apa? Kayak berlendir seperti itu. Nah, itu antara wadi kalih mandi, jadi cek nom, cek cilik-cilik, boten pedal Itu batal. apa? Batal. Batal, karena itu najis. Yang suci itu cuma mani. Yang nomor 2, hilangnya akal. Zawalul akli binaumin aw ghairihi, sebab tidur atau yang lainnya. Lainnya berarti ya edan, ayanen, itu wis pokoke akale ilang. Niku batalake kebentuk waneduk lali omah lali sembarang Semaput. Nah, nggih. Niku batalake mergo napa? Orang kalau hilang akal otomatis dia tidak sadar dia tadi punya wudu apa tidak. Jadi sebab tidur atau yang lainnya. Lah nek tiang tilem niku kudu manut apa sing dikandani karo wong sing melek. Ngoten lho. Dibubaca wudu maneh ya. Mau gak turu sampean wong turu kok ngengkel. Matane sampean sak sliwutan padahal sing delok iku mangke kan mulai khotbah sampai dikomati ngadeg. Meskipun sama duduk. Kenapa? Meskipun Oh beda lagi kalau sama duduk. Tidak, kalau tidur yang tidak menempatkan tidur terlentang, dari misalnya subuh, teknik terus layak dulu, sendok dulu. Itu nanti. Nah, yang nomor 3 yang nomor 2 lanjutannya ilan nauma qaidin, kecuali tidurnya orang yang menetapkan pantatnya pada bumi. Tunggu. Niku mawon lungguhe kudu sila ngates kula karo Pak Andi ngoten iki. Niki mangke turu masya suwe mboten napa-napa. turu ana khotbah turu. Mboten napa-napa. Tapi yo aja mau kabeh malih turu. Ya maksudnya ndak apa-apa itu ndak batal Turu kabeh semua meneh. Iya, mboten napa. Mboten berubah ya. Iya, pokoknya bokong niki nempel. Kenapa saya sirine bokong niki kudu nempel? Mergo ngeten iki nek ajeng inget angel. Ketekan.
Nah, kados kula rada lempung itu kan angel, mesti obah titik ngeten. Nah, mesti Sing awas. ngentut niku rada. Lek ngeten betul. Lah, nek lungguh ngoten mboten pareng. Iya. Nek lungguh miring, Kok selain ini kok ngentut ya ngobos enak mawon. Nek lenggah ngeten iki Aman. nah, kok arep-arep badan napa mendak sadar kate ngentut niku angel. Makanya tidurnya orang yang duduk seperti ini tidak apa-apa, maksudnya tidak membatalkan wudu. Ila nauma qaidin mumakinin maq'adahu minal haq. Tapi kalau tidur terlentang dan lain sebagainya itu batal wudu. Masih yo sak seliutan. Sak seliutannya rumangsane sing turu. Lah sing delok iku mah Same. jenengan nek kadung kesel nggih ngoten. Mulai jam 09.00 turu tangi-tangi subuh. Sik asli utang kok wis subuh. Yang nomor 3, iltiqa'u basyaratai rajulin wa amra'atin kabira ini ajnabiyyin min ghairi ha'ilin. Bertemunya kulit ya antara laki-laki dan perempuan yang sudah memasuki usia dewasa. Usia dewasa itu ya wis garai syahwat. Misalnya ini nggak usah ngenteni balik pak. Arek murohib, ngeten murohib itu mendekati pak balik. Mergo arek saniki pacakane wis kaya wong tuwek. Menor ngoten niku. Wis pokoke garai syahwat. Pun garai syahwat. Ajnabiyyin min ghairi ha'ilin. Untuk ajnabi itu siapa? Ajnabi itu orang lain yang boleh sampai nikah. Ajnabi itu kebalikan dari mahram. Amin bingung, amin buka nang HP tabel mahram. Jadi nek mahram niku napa jenenge gak oleh dirabi. Anak nang bapake nang ibuke itu namanya mahram. Tapi kalau karo pacare, karo Istri. Kalau sama istri itu batal, Pak. Batal. Istri itu bukan mahram. Istri itu ajna. Walaupun wis sampai nikah itu bukan tetap ajna. Lah sing enggak batal anake salin bapake, anake salin ibuke mboten enggak. Sama adik perempuan. Apa? Adik perempuan. Saya punya adik perempuan. Pokoknya yang enggak boleh sampai nikah. Yang enggak boleh sampai nikah itu namanya mahram, saudara di antaranya termasuk dulur sak susonan. Jadi makanya dulu ada polemik nama Bang Asi itu kan khawatir ini dikhawatirkan saudara sepersusunan. Balik-balik teng niki wau namanya sinten wau bersentuhan kulit laki-laki dan perempuan tanpa penghalang. Nek laki-laki suami istri, nek ajenge lantuk buyan salat, nek jenenge ngaji ya aja salaman di sini mboten Mbak. Yang nomor 4, memegang kemaluan manusia ya, atau halqatid dubur dengan telapak tangan bagian dalam. Nyekel napa? Kemaluan laki-laki atau perempuan atau halqatid dubur itu bolongan mau petik itu ya boleh kan untuk ngeten iki lah dengan telapak tangan dari dalam min ghairi ha tapi nek sampean gatel kok ukur-ukur ndukure sarung gawe teroko ya mbok sampe berat ya mboten ngomong soalnya mboten sentuhan langsung ada penghalang kain. tapi nek nyekel langsung ngeten iki pakai telapak tangan bagian dalam. Nah, nek dilaketno mboten ketinggal iki jenenge telapak tangan bagian dalam. Ya niku sing batalake wudu. Nek mboten wonten papat iki gak terjadi wudu sampean mesti sah. Mboten usah mamang Sik duwe wudu. lah sik duwe wudu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta
astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.